O Director General of Police DGP ke Meghalaya O LR Bishnoi ulalek bu da kemudui hapok ke Meghalaya High Court ban kenyap ya ke ejahar bala mudui da o Assistant Inspector General barim ke Meghalaya Police ubak JK yang rai laban kedeu bau he pulit MPS basyak suspend JK yang rai ula ujo da ke ejahar pyrshah yau DGP harangkat ke jeng kenok bau DGP ha Meghalaya ula pendon kamthok yau nomor plate ha kekali hendang shenru sembut menteri rangbat kejala ubak preston tensong ubak kemi ya keterat kampung ying ula pentim bala peta ban register kes ya ke ejahar kapal ujor apok ke Shalong sadar police station pyrshah yau DGP ke Meghalaya la register ya kene ke kes apok ke kendon saus pak kendai saus pak new peway embat cispa RPB jong ke Indian Penal Code harangkat ke kendon cispa kendai PR jong ke Motor Vehicle Acts habai dai bat kene UDGP ha kemudui ula keno ba kene ke ejahar kadai bomdon nong rim bat badai ban syukri abai syarut bat ban kenya biaka UDGP ula kam ba ke ejahar kam dai ke ai ru hanrai tangga jeng penhiat kepun bat ka jeng syun pyrshah ya o namar uneu he pulit oleh syak sospon ha ke por jong kum UDGP